Ala memang hami di PT nami an, molo adong sada ulaon angka las ni roha, sada do hami laho manumpahi. Dibahen i molo tung sada pe annon hasahatanna, ndang boi hami sude laho pasahathon sada-sada. Ala nunga adong bajetna sian PT nami. Gabe ma, Amang, gabe ma, Amang. Jadi songon i ma ra, inna rohanami ate. Iya. Las ma rohamuna manjalo i saluhutna. Amang pande nami. Iya. Ala na lama hami laho mandapothon dongan nami dohot keluarga dison, baen hamu ma jo. Na ise-ise jo baen ho, songon na tabo jo hami marjoget. Oh, new season. Ida, ida. Hidup Wasko! Menyala! Hidup! Jangan terlupa hono, tingki di bona pasogit, rame-rame, meam-meam, hita rap dongan i. Sipata marsihelean, rap marende di rondang di bulan, mardalan-dalan, tu dolok tu dolok tu toruan. Hei! Bapa pasian sikola, ho borhat laho tu Jakarta, laos disi ma ho gabe hasea. Iya. Ndang gabe holan barita, arta di marlipat ganda, tung sonang rohangku umbege i. Ari Pandi! Alai dung telepon tu kantor i, tek mangkatai dohot ho, alai didok pegawai i, ho di Amerika. Sipata mandok di situ, sipata di luar kota. Gabe hubarani ho ro tusi, alai didok satpam i, na di Banjar Jabu. Ulang parkir ma, ulang parkir tralala. Dope au mandapothon ho, ndang na mangido hepeng i. Dope au mandapothon ho, ala disi ho do. Dope au mandapothon ho, ndang na mangido hepeng i. Dope au mandapothon ho, masiholan atas tangga. Thank you buat Ampara Awa, Erwin Sioping. Ini Wasko. Ino. Yang memberi kembali masuk surga. Sia sikola, ho borhat laho tu Jakarta, laos disi ma ho gabe hasea. Ndang gabe holan barita, arta ni marlipat ganda, tung sonang rohangku umbege i. Alai dung telepon tu kantor i, tek mangkatai dohot ho, alai didok pegawai i, ho di PT Wasko. Sipata mandok ajudan, lagi rapat, lagi sibuk, sipata ma ho lagi di luar kota. Gabe hubarani ho ro tusi, alai didok satpam i, lagi Banjar Jabu. Ulang parkir ma, ulang parkir tralala. Dope au.